Fi wastad wedi bod moyn gweithio gyda phobl ifanc, achos fyna fi'n teimlo falle fi'n cryfach ynddo, a fi'n licio adeiladu'r perthynas positif na gyda phobl ifanc. Nes i mynd amdano'r prentisiaeth oherwydd nes i gadael coleg, o'n i'n edrych am swydd a daeth y prentisiaeth yma lan yn sir, a o'n i'n meddwl bydde fe yn swydd da i fi i datblygu. Ar ôl wneud y prentisiaeth, oedd yn agoriad llygad mawr faint o effaith oedd Gweithiwr Ieuenctid yn cael ar pobl ifanc, achos o'n i ddim yn gweithio gyda Gweithiwr Ieuenctid pan o'n i'n ifancach, felly o'n i ddim yn rili deall faint o effaith positif oedd y gweithwyr ma'n cael ar pobl ifanc yn yr ysgol a tu allan yr ysgol hefyd. Mae yna llawer o cymorth o gael i ni trwy'r gwasanaeth. Ni'n mynd â lot o cyrsiau ar sut i delio gyda datganiadau mae pobl ifanc yn gweud, neu os bod rhywbeth yn galed i glywed. A hefyd mae wastad y pobl ti'n gweithio gyda, a hefyd ni'n rheolwr ni. Mae yna llawer o bodlonrwydd yn y swydd yma pan ti'n gweld person ifanc i ti'n gweithio gyda yn dyblygu mewn i person lot mwy hyderus. Yn enwedig os maen nhw'n dod o cefndir sy'n lot mwy bregus na byth i ti wedi cael ei dwy'n lan da dy hunan. Oedd y prentisiaeth yn bwysig iawn i y swydd yma achos fel y rhan fi nes i dod straight o coleg yn ei chwaraeon a o'n i ddim yn rili deall beth oedd y gwaith Gweithiwr Ieuenctid yn neud nes bod fi wedi neud y prentisiaeth. Mae angen sawl peth i ti fod i gweithio mewn swydd yn gofal cymdeithasol. Mae'n rhaid i bod yn gyfeillgar, gan fod pobl yn gallu drysto ti a moyn gweithio dy ti. Mae hefyd rhaid i ti rili licio wneud swydd ti, achos mae pethau ti yn wneud. Mae'n mynd i bod yn galed am y llwaith, ond fi'n credu bod chi'n wneud achos chi'n hoffi helpu pobl. Dylid pobl dewis swydd yn gofal cymdeithasol os ydyn nhw moyn helpu pobl arall mas. Achos mae fe'n boddhawol gweld pobl sy'n mynd mlaen dy bywyd nhw yn man positif.